Miałem krowę. No przed pan. Masz tą. Kurwa, nie wkurwia mnie, ej. No, ja pierdolę. Chuja, Ej, co to kurwa? chuja. Nie mu się pasuje. Znowu krowa. Nie było? Nie słyszałeś? Pierdolła chuj. Tak. Nie słyszałeś? Nie, już chuj. Ląd poszedł się. Nie, nie deptać, to może być dobre jeszcze. A, ląd, ty, No. ty jest. No to, nie, teraz to nie musisz odpalić i od razu wyrzucić. Wyrzucaj od razu. No. Ja pierdolę! Ale nie ty! Zobacz! Kurwa, ja bym tu leżał, zabił mi się, kurwa, no. No nie widać. No to kurwa, A ty